Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ih zanc mbuo duqv leiz bun ndaangc, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Hnamv jienv meih mbuo maaih deix mingh zoux gong yaac wangc siangx nyei mingh zoux gong. Maaih deix mingh zoux gong nzuonx daaih aqv, yaac hnamv jienv meih mbuo longx nyei, maiv kouv ndongc haaix. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih dor-ziec Tin-Hungh. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ye^lu^saa^lem nyei hoqc nqaang sic. Naaiv se yiem Se^faan^yaa da'3 zaang da'1 taux 20 yiemc. Se^faan^yaa da'3 zaang da'1 taux 20 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ngaengc jienv aengx maaih uix, yaac bun ganh nyei mienh zuqc zeix wuov norm zingh oix zuqc kouv aqv. Naaiv norm zingh maiv muangx haaix dauh nyei waac, yaac maiv muangx haaix dauh mborqv njaaux. Ninh mbuo maiv kaux Ziouv, yaac maiv mingh nitv fatv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Zingh gu'nyuoz nyei jien hnangv njunh jienv nyei sienh. Zingh nyei siemv zuiz jien benx lungh maanz-hmuangx lorz nyanc nyei hieh juv, maiv liouh yietc aax taux lungh ndorm. Zingh nyei douc waac mienh bungx waac-maux, maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Zingh nyei sai mienh bun cing-nzengc nyei ga'naaiv maaih uix. Ninh mbuo zoux pien Tin-Hungh nyei leiz-latc. Ziouv yiem zingh gu'nyuoz zoux horpc, maiv zoux haaix nyungc waaic nyei sic. Ndorm-ndorm ninh bun cing baengh fim nyei, maiv maaih haaix hnoi ninh bungx ndortv. Mv baac maiv baengh fim nyei mienh maiv hiuv duqv nyaiv. Yie, Ziouv, mietc nzengc maanc guoqv mienh. Ninh mbuo nyei zingh lauh zuqc baaic waaic nzengc. Yie bun ninh mbuo nyei jaai-horngc huaang, maiv maaih jiex jauv nyei mienh. Ninh mbuo nyei zingh zuqc mietc nzengc, maiv maaih mienh za'gengh maiv zengc yietc dauh. Yie gorngv mbuox naaiv norm zingh nyei mienh, daaix meih mbuo za'gengh oix taaih yie, oix muangx yie mborqv njaaux. Ninh mbuo yietc liuz maiv la'kuqv yie njaaux ninh mbuo nyei yietc zungv sic. Mv baac ninh mbuo yietc zei maaih hnyouv bun ninh mbuo zoux nyei jauv waaic nzengc aqv. Ziouv gorngv, Zuov jienv yie maah! Zuov yie jiex daaih zoux zorng-zengx wuov hnoi, weic zuqc yie dingc hnyouv daaih oix heuc maanc guoqv maanc fingx mienh gapv zunv, bun ninh mbuo zuqc yie nouz ninh mbuo ga'qiex baeqv cuotv, qiex jiez jienv hnangv douz nor buov nzengc baamh gen. Taux wuov zanc yie oix bun maanc fingx nyei nzuih kungx gorngv cing-nzengc nyei waac weic jouh yie, Ziouv nyei mbuox, yaac dongh diuc hnyouv fu-sux yie. Jouh yie wuov deix se dongh yie bun nzaanx yiem wuov ngaanc ziqc E^ti^o^bie nyei ndaaih wuov deix mienh, oix dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun yie. Taux wuov hnoi meih mbuo maiv zuqc weic meih mbuo ngaengc yie nyei sic zuqc nyaiv aqv. Weic zuqc wuov zanc yie oix yiem meih mbuo mbu'ndongx zunc nqoi a'hneiv bungx waac-maux nyei mienh. Meih mbuo yietc liuz maiv duqv yiem yie nyei cing-nzengc mbong zoux maux. Yie oix liouh njiec suonc nyei, nyiemc ganh zoux faix nyei mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo zungv oix ndaauh kaux yie, Ziouv nyei mengh. Zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh mbuo yaac maiv gorngv-baeqc, maiv gorngv waac nduov mienh. Ninh mbuo duqv nyanc aengx bueix njiec, yaac maiv maaih haaix dauh haeqv ninh mbuo gamh nziex. O Si^on Mienh aac, oix zuqc baaux nzung. O I^saa^laa^en Mienh aac, oix zuqc heuc mbui. O Ye^lu^saa^lem Mienh aac, oix zuqc longc nzengc hnyouv njien-youh orn-lorqc. Ziouv guangc nqoi meih mbuo zuqc dingc zuiz nyei jauv. Ninh zunc cuotv meih mbuo nyei win-wangv mi'aqv. Ziouv, I^saa^laa^en nyei Hungh, yiem meih mbuo mbu'ndongx. Yiem naaiv mingh maiv zuqc gamh nziex zeqc naanc. Taux wuov hnoi maaih waac gorngv mbuox Ye^lu^saa^lem, O Si^on aac, maiv dungx gamh nziex. Maiv dungx bun meih nyei buoz mau. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Ninh zoux mborqv jaax henv nyei baeng bun meih hingh jiex. Ninh zungv weic meih oix a'hneiv orn-lorqc. Ninh hnamv meih ziouc oix ceix meih jiez daaih. Ninh oix weic meih orn-lorqc nyei baaux nzung mbui. Hnangv naaiv meih yiem jiex zipv nyei hnoi orn-lorqc. Yie oix zorqv nqoi maiv bun meih zuqc zeqc naanc. Meih ziouc maiv zuqc diev mienh mangc piex nyei sic. Taux wuov zanc yie oix zoux bun zeix meih wuov deix yietc zungv mienh zuqc dingc zuiz. Yie oix njoux zaux mbai nyei mienh yaac siou zunv zuqc zeqc naanc nyei mienh. Zuqc nyaiv nyei jauv yie oix tiuv bun mienh ceng, bun maaih mengh dauh buangv lungh ndiev. Taux wuov zanc yie oix dorh meih mbuo daaih zunv, se siou meih mbuo zunv dorh meih mbuo nzuonx. Yie oix bun meih mbuo yiem maanc fingx mienh mbu'ndongx maaih mengh dauh yaac duqv mienh ceng. Dongh yie dorng jienv meih mbuo bun nyei ziangh hoc, meih mbuo oix duqv longx hnangv loz wuov nor. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo duqv juangc jienv hoqc camv-buonv naaiv deix Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou aqv. Maaih ziex buonv naaiv deix Ging-Sou gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh hatc ninh mbuo nyei waac ziex nyungc nyei. Yaac daaih hnangv naaiv buonv Se^faan^yaa Sou nor, maaih 16, 17 nyungc gorngv taux I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv aengx gorngv nzunc muangx gaax. Ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh. Dongh Tin-Hungh hatc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo maiv zoux. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo aengx maaih uix. Dongh Tin-Hungh zoux cing-nzengc nyei ga'naaiv, ninh mbuo zoux waaic, zoux laih-hlopv, zoux maaih uix. Ninh mbuo yaac zeix ninh mbuo ganh nyei mienh. Ninh mbuo horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo nyei mienh jomc mienh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo maiv korv-lienh. Ninh mbuo daaux nqaang zeix ninh mbuo. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh daaih donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc nyei jauv. Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo maiv kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv kaux ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix se yietc zungv benx waaic nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc zuqc mingh nitv fatv ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh njoux ninh mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo maiv mingh nitv fatv Tin-Hungh, daaux nzuonx ninh mbuo biaux leih go Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo nyei jien horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo nyei baeqc fingx, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo hnangv njunh jienv nyei sienh nor, hnangv nda'maauh nor ciouv bun ninh mbuo nyei baeqc fingx. Ninh mbuo nyei siemv zuiz jien yaac horpc zuqc baengh fim nyei siemv baeqc fingx nyei zuiz, baengh fim nyei paaiv, baengh fim nyei dunx baeqc fingx nyei sic. Mv baac ninh mbuo maiv hnangv naaic zoux. Ninh mbuo daaux nzuonx hnangv lungh maanz-hmuangx nyei hieh juv nor. Mbuo hiuv duqv nyei, lungh maanz-hmuangx nyei hieh juv se hnyouv sie haic. Ninh mbuo lorz duqv haaix nyungc ninh mbuo ziouc betv nyanc nzengc aqv. Hnangv naaiv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, ninh mbuo nyei jien, ninh mbuo nyei siemv zuiz jien, yietc zungv yaac waaic yaac ciouv, maiv maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo nyei baeqc fingx. mv baac ngaatc ninh mbuo nyei baeqc fingx nyanc ninh mbuo nyei baeqc fingx nyei m'nqorngv hnangv. Ninh mbuo nyei douc waac mienh yaac maiv zeiz gorngv longx nyei waac tengx baeqc fingx haih nitv Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo bungx waac-maux. Ninh mbuo bungx waac-maux, ninh mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, maiv ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei cing-nzengc ga'naaiv ninh mbuo zoux bun maaih uix. Tin-Hungh nyei zien leiz-latc ninh mbuo dorh daaih mbienv pien, ninh mbuo dorh daaih tiuv benx jaav nyei jauv. Tin-Hungh buatc ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv siou Tin-Hungh nyei zien leiz, yaac maiv siou Tin-Hungh nyei ga'naaiv cing-nzengc. Maiv gunv Tin-Hungh mietc nzengc ga'hlen nyei, mbuo laaic duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh buatc Tin-Hungh hnangv naaic zoux bun ga'hlen wuov deix maanc fingx, ninh mbuo ziouc gamh nziex oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv. Mv baac ninh mbuo yaac maiv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo yaac maiv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo maiv caux Tin-Hungh zoux horpc. Dongh mbuo gorngv jiex daaih naaiv maaih 16, 17 nyungc jauv. Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh buatc Tin-Hungh zoux naaic deix ziex nyungc heiv sic huing gormx ninh mbuo, ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv ninh mbuo ganh leih Tin-Hungh go, ninh mbuo ganh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo zungv horpc zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih caux Tin-Hungh zoux horpc aqv. Mv baac ninh mbuo maiv zoux naaic deix jauv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, daaux nzuonx ninh mbuo aengx jaa zoux waaic zoux orqv jienv mingh. Ninh mbuo jaa lorz jauv doix-dekc Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh yaac benx Tin-Hungh ganh ginv daaih nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh ginv daaih nyei mienh. Ninh mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv meih mbuo dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac haiz hnangv gaax kuh gorngv nyei. Mbuo haiz gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic za'gengh normh hoz haic, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh daaih douc ninh nyei waac bun cing gorngv ninh mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh nyei eix, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo horpc zuqc douc Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh mbuo zoux maux. Ninh mbuo horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo nyei baeqc fingx, mv baac ninh mbuo daaux nqaang daaih zeix ninh mbuo, hoic ninh mbuo. Dongh Tin-Hungh mbenc daaih cing-nzengc nyei ga'naaiv, Ninh mbuo horpc zuqc borqv jienv fioux longx goux cing-nzengc nyei mingh. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo maiv goux Tin-Hungh nyei ga'naaiv cing-nzengc. Ninh mbuo aengx jaa zoux bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv maaih uix hnangv. Yiem loz-ngaengc waac nor, maaih uix nyei jauv se maaih camv nyungc nyei bieqc taux ninh mbuo buoqc zaangc nyei leiz-fingx, buoqc zaangc ga'naaiv nyei jauv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv, se gorngv ninh mbuo horpc zuqc dorh maiv waaic fangx nyei saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo dorh butv baengc nyei saeng-kuv fai buoz-zaux nauv nyei saeng-kuv fai m'zing maengh nyei saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh nor, naaiv benx zoux Tin-Hungh nyei ga'naaiv maaih uix aqv. Ninh mbuo yaac horpc zuqc goux longx Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv bun Tin-Hungh nyei zien leiz dingx laaih, maiv bun Tin-Hungh nyei zien leiz haih benx jaav nyei jauv, maiv bun Tin-Hungh nyei zien leiz haih mingh pien. Mv baac ninh mbuo maiv hnangv naaic zoux. Daaux nzuonx ninh mbuo ganh aengx zoux Tin-Hungh nyei leiz pien, zoux Tin-Hungh nyei doz benx jaav nyei jauv. Ninh mbuo maiv ziepc zuoqv zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix kuinx ninh mbuo, Tin-Hungh donv ninh mbuo, Tin-Hungh oix mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh mbuo maiv zoux, ninh mbuo maiv gamh nziex, ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv doix-dekc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei diqc daanx mbunh jienv Tin-Hungh, zoux m'nqorngv ngaengc nyei, zoux m'normh hoz nyei, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo? Mbuo haiz hnangv gaax hungh hec nyei mbuo haih guaix I^saa^laa^en Mienh. Mbuo haiz hnangv gaax mbuo hungh hec nyei oix ngopv I^saa^laa^en Mienh nyei. Mv baac se gorngv mbuo jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei buonc nor, mbuo ganh yaac za'gengh waaic haic. Mbuo za'gengh maiv haih ngopv ninh mbuo. Zeiz nyei, maaih camv norm dorngx mbuo za'gengh longc hnyouv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. Mv baac mbuo maiv zeiz hnoi-hnoi, mbuo maiv zeiz norm-norm ziangh hoc mbuo nyei hnyouv hnangv naaic. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh haiz mbuo ganh jomc haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac hnangv ninh mbuo wuov nor zoux maux nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh haiz oix siou longx Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv oix bun Tin-Hungh nyei zien leiz ndortv, maiv oix bun Ging-Sou nyei waac pien yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei jiu-baang doic, yiem mbuo nyei laangz zaangc, yiem mbuo yietc zungv Giduc mienh mbu'ndongx. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo caux zuqc mienh nor, mienh zoux naaiv zoux wuov yaac nduov jienv mbuo, mbuo ziouc haih caux jienv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei waac pien, zoux Tin-Hungh nyei waac benx jaav nyei jauv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh haiz hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, hnamv mbuo nyei laangz zaangc mienh, mbuo oix zoux longx bun ninh mbuo, mbuo zoux hnyouv ndaauv bun ninh mbuo. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maaih im nyei hnyouv, maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maaih orqv nyei eix fih hnangv nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo zatv mbuo ganh njiec, mbuo zatv mbuo ganh zoux faix nyei. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac gorngv waac maux, mbuo gorngv doqc nyei waac bun mbuo nyei a'nziaauc doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic lo haaix. Naaiv se benx ceng-hlo nyei jauv, zoux maux nyei jauv aqv. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac za'gengh haiz oix nitv Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh haiz oix lorz Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mbuo buangh haaix nyungc nyauv nyei sic nor, da'yietv naaiv mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Jiex mingh, mbuo aengx mingh lorz dongh wuov nitv Tin-Hungh nyei mienh, mbuox ninh mbuo caux jienv mbuo daux gaux, naaic ninh mbuo, heuc ninh mbuo tengx mbuo cuotv za'eix mangc gaax mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor mbenc. Mv baac fih hnangv nyei, maaih deix ziangh hoc mbuo buangh kouv nyei jauv aqc nyei sic nor, mbuo yaac maiv daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo yaac maiv mingh lorz dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, heuc ninh mbuo tengx mbuo daux gaux fai mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc za'eix tengx mbuo zoux horpc Tin-Hungh, haih mbenc naaic deix sic. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo za'gengh ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux dongh mbuo maiv horpc zuqc zoux nyei, ei mbuo ganh nyei eix zoux daaih maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv baac mbuo zoux mi'aqv. Naaiv se dongh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei dorngx. Naaiv se dongh mbuo zoux m'normh hoz, zoux hnyouv ngaengc nyei jauv. Mbuo maiv lorz Tin-Hungh, mbuo maiv bangc Tin-Hungh nyei dorngx se dongh naaiv. Nyungc zeiv maaih deix sienx fim mau nyei mienh, Ninh mbuo buangh gamh nziex nyei sic nor, ninh mbuo maiv zeiz daux gaux. Ninh mbuo maiv zeiz mingh naaic fin-saeng fai naaic jiu-baang nyei mienh gox fai naaic ninh mbuo nyei nziaauc doic dongh nitv Tin-Hungh wuov deix, mangc gaax oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac ninh mbuo bingx jienv mingh lorz mienh tengx ninh mbuo mbouv guaax, tengx ninh mbuo siou ging sipv mienv lo haaix. Naaiv za'gengh dorngc Tin-Hungh aqv. Jiex mingh mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh hnyouv longx haic. Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic. Maiv gunv I^saa^laa^en Mienh ndongc haaix nyei ngaengc, maiv gunv Yu^ndaa Fingx Mienh nyei m'normh ndongc haaix hoz, mv baac Tin-Hungh corc hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh corc korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh corc laengz jienv waac longx haic bun ninh mbuo. Yiem mbuo doqc jiex daaih naaiv zaang Ging-Sou dongh nqa'haav wuov nqanx Tin-Hungh laengz jienv waac bun ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Taux ziangh hoc Tin-Hungh oix zunc cuotv bungx waac-maux nyei mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx, ninh mbuo ziouc maiv zuqc nyaiv. Dongh hnyouv suonc nyei mienh, dongh nyiemc ganh zoux faix nyei mienh wuov deix, Tin-Hungh zungv oix liouh jienv ninh mbuo. Tin-Hungh zungv oix goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh ziouc oix benx ninh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Ninh mbuo buangh kouv buangh ndortv naanc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv oix ziux goux ninh mbuo. Tin-Hungh oix tengx ninh mbuo, ninh mbuo ziouc maiv lamh kaux dorngx. Tin-Hungh yaac oix guangc nqoi dingc zuiz nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic ninh nyei mienh. Maiv gunv ninh nyei mienh maaih ziangh hoc zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh ziouc maiv dingc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo gorngv, taux wuov zanc Tin-Hungh bun ninh mbuo maiv zuqc buangh zeqc naanc. Zeqc naanc nyei jauv maiv haih taux ninh mbuo nyei nza'hmien, weic zuqc Tin-Hungh ganh goux jienv ninh mbuo. Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo maiv maaih haaix nyungc dongh gamh nziex nyei jauv haih haeqv ninh mbuo nyei jauv oix daaih taux ninh mbuo nyei nza'hmien. Tin-Hungh laengz jienv oix caux ninh mbuo yiem. Se gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, maiv maaih haaix nyungc haih doix-dekc ninh mbuo. Maiv maaih haaix norm dorngx haih duqv gauh njien-youh, gauh orn-lorqc jiex duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Ninh mbuo buangh kouv buangh aqc, qui oix nzengc, mv baac Tin-Hungh aengx zorqv ninh mbuo ceix jiez daaih. Dongh maaih zeqc naanc nyei jauv oix taux ninh mbuo, Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo zorqv nqoi, ninh mbuo ziouc maiv zuqc buangh. Dongh zeix ninh mbuo, hoic ninh mbuo wuov deix yietc zungv zuqc dingc zuiz. Yaac dongh zinh ndaangc zoux bun ninh mbuo nyaiv, zoux bun ninh mbuo ndortv hmien, zoux bun ninh mbuo maiv maaih dorngx mangc, zoux bun ninh mbuo maiv haih cau hmien faaux wuov deix, Tin-Hungh zungv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo maiv zuqc nyaiv, mv baac bun ninh mbuo zuqc ceng. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc Tin-Hungh laengz waac ndongc naaic longx bun I^saa^laa^en Mienh, wuov nyungc mbuo ni? Tin-Hungh laengz naaic deix waac bun ninh nyei mienh I^saa^laa^en Fingx, bun ninh nyei mienh Yu^ndaa Fingx, wuov nyungc mbuo ni? Mbuo maiv zeiz I^saa^laa^en Fingx, mbuo yaac maiv zeiz Yu^ndaa Fingx. Dongh Tin-Hungh laengz naaiv deix waac naaic, mbuo maiv duqv siouc naaiv deix fuqv fai? Mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih yaac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh, meih yaac maiv zeiz Yiutai Mienh. Yie yaac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh, yaac maiv zeiz Yiutai Mienh. Mv baac mbuo yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz, mbuo yaac duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac duqv benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mbuo yaac duqv benx Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. Ziouv Yesu longc ninh nyei buoz-nziaamv nzaaux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo yaac maaih lamh hnamv dorngx haic. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Yiem mbuo nyei seix zeiv mbuo maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, maaih ziex nzunc mbuo doix-dekc Tin-Hungh, maaih ziex nzunc mbuo m'normh hoz, maaih ziex nzunc mbuo maiv muangx waac, maaih ziex nzunc mbuo dorh mbuo nyei diqc daanx mbunh jienv mbuo nyei Tin-Hungh, maaih ziex nzunc mbuo dorh mbuo nyei diqc daanx mbunh jienv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, oix orn mbuo nyei hnyouv. Se gorngv doix zuqc meih maaih deix ziangh hoc hnangv naaic zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv, zoux bun Ziouv Yesu nzauh nor, yie oix tov meih zaah meih ganh nyei maengc, zaah meih ganh nyei hnyouv. Liuz meih oix zuqc nyiemc meih nyei zuiz bun Ziouv Yesu, nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc oix guangc meih nyei zuiz. Meih aengx duqv longx duqv njien-youh hnangv loz wuov nor. Yaac fih hnangv nyei lorqc, yie ganh yaac oix zuqc zaah yie ganh nyei nza'hmien nyei. Yie yaac maaih deix ziangh hoc yie za'gengh doix-dekc Tin-Hungh, mv baac yie nyiemc zuiz, tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Ninh aengx guangc mbuo nyei zuiz, aengx tengx mbuo duqv njien-youh orn-lorqc hnangv loz wuov nor. Mbuo maiv zeiz zoux yietc nzunc gaux aqv. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gaanv jienv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh caux Tin-Hungh zoux horpc. Liuz mbuo ziouc lomh nzoih juangc jienv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, tengx mbuo yaac haih zoux hnyouv ndaauv, tengx mbuo yaac haih hnamv mbuo nyei hmuangv doic, hnamv mbuo nyei maa, hnamv mbuo nyei die, hnamv mbuo nyei ong, hnamv mbuo nyei gux, hnamv mbuo nyei dorn, hnamv mbuo nyei sieqv, hnamv mbuo nyei gu'nguaaz-fun. Maa-buoc yaac oix zuqc hnamv mbuangz, mbuangz yaac oix zuqc hnamv maa-buoc, laangh yaac oix zuqc hnamv ong-daa, ong-daa yaac oix zuqc hnamv laangh. Jiex liuz naaic mbuo aengx hoqc hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, hnamv mbuo nyei laangz zaangc mienh. Naaiv se dongh mbuo longc hnyouv nyei njiec qaqv bouh jienv Ziouv Yesu nyei zien leiz, bouh jienv Tin-Hungh nyei zien nyei waac dongh naaiv. Jiex mingh mbuo yaac zoux hnyouv ndaauv nyei bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo nyei laangz zaangc mienh. Mbuo maiv lorz jauv hoic mienh, maiv lorz jauv zeix mienh, mv baac mbuo lorz jauv tengx mienh, lorz jauv nzie mienh. Mbuo ganh yaac hoqc zaangv jienv maiv bun Ziouv Yesu nyei zien leiz pien. Se gorngv mbuo haiz mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh gorngv waac fai njaaux Ging-Sou maiv doix Ging-Sou, mbuo ziouc lomh nzoih nyei caux jienv ninh gorngv horpc, kuinx ninh yaac aengx dorh ninh dorh Ziouv Yesu nyei zien leiz nzuonx daaih yiem zien leiz nyei jauv. Mbuo yaac zatv jienv mbuo ganh maiv gorngv waac-maux. Mbuo ganh yaac oix zuqc faix fim nyei jangx jienv, yaac aengx caux jienv mbuo nyei jiu-baang doic lomh nzoih jangx jienv. Mbuo oix fioux mbuo nyei hmuangv doic cing-nzengc nyei. Mbuo oix fioux Tin-Hungh nyei jiu-baang cing-nzengc nyei. Yiem mbuo ziangh nyei jauv mbuo yaac oix zoux cing-nzengc nyei. Yiem mbuo zoux nyei sic mbuo yaac oix zoux cing-nzengc nyei, zoux daaih maiv dorngc Tin-Hungh, maiv bun Tin-Hungh nyei zien leiz laih hlopv, maiv bun Tin-Hungh nyei zien leiz maaih uix. Dongh Ziouv Yesu longc ninh nyei buoz-nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih nyei mienh, mbuo goux jienv maiv bun mbuo ganh nyei maengc maaih uix, mv baac bun mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cing-nzengc nyei hnangv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, dongh a'jang Tin-Hungh laengz bun I^saa^laa^en Mienh, laengz bun Yu^ndaa Fingx wuov deix, mbuo yietc zungv yaac duqv zipv fih hnangv nyei. Zeiz nyei lorqc, ih zanc mbuo zuqc mienh hoic mbuo, zuqc mienh zoux doqc bun mbuo, mbuo maiv gaengh taux Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc mbuo maiv gaengh duqv. Mv baac maaih norm hnoi maaih norm ziangh hoc, taux Tin-Hungh bun zingh nyeic nyei ziangh hoc mbuo zungv oix duqv. Da'faanh mbuo zoux nyei sic weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx zuqc mienh hoic zuqc mienh daanh wuov deix mienh, se gorngv taux setv mueiz nyei hnoi ninh mbuo yaac maiv goiv hnyouv nor, ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Taux ziangh hoc ninh mbuo zuqc zioux, ninh mbuo zuqc daanh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh taux daauh, kaux Ziouv Yesu taux mueiz nor, taux wuov norm ziangh hoc mbuo yaac duqv maaih waac longx haic ceng mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo. Tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Muangx oc, muangx oc, Ziouv Yesu nyei singx jiex, Ziouv heuc yie, yie a'hneiv nyei zoux eix. Gan mingh yangh mingh yangh nitv fatv Ziouv Yesu, gan jienv mingh yie ziouc maaih baengh orn. Yie haiz, yie haiz Ziouv Yesu nyei singx jiex, Ziouv heuc yie zoux, yie gan jienv zoux gong. Gan mingh, gan mingh, gan jienv Ziouv Yesu mingh, gan jienv mingh hnyouv ziouc duqv njien-youh.